Prezidente Repúblika José Ramos Horta ofisialmente abertura Semináriu Rejionál Pasífiku C24 husi ONU, ne'ebé ho tema Dalan Sira ba Futuru Sustentável Ida, Promosaun ba Dezenvolvimentu Sosioekonómiku no Kultura husi Territóriu La'ós Autónomu Sira. Semináriu Nasionál Rejionál Pasífiku C24 ne'e realiza iha Palm Spring Hotel Dili, kuarta-feira, loron 21 fulan Maiu, tinan 2025. Liuhusi semináriu rejionál ida-ne'e, bele diskute kona-ba territóriu sira ne'ebé mak seidauk hetan independénsia, ne'ebé iha prosesu deskolonializasaun no rekoñesidu husi Nasoins Unidas, maibé seidauk rekoñesidu no seidauk tama iha ajenda C24 nian. Portantu, uluk Timor-Leste reprezenta povu ko'alia no defende ida-idak nia direitu ba autodeterminasaun. Estadus membrus i mós ba reprezentantes hosi komunidade sira, reprezentante povu nian, uluk ita reprezentante povu nian, ba ko'alia, ba defende ida-idak nia direitu ba autodeterminasaun. Prezidente, quais são? Liuliu para hotu-hotu rona informasaun kona-ba territóriu sira ne'ebé seidauk hetan autodeterminasaun. Autodeterminasaun la'ós de'it independénsia, i autodeterminasaun iha opsaun tolu. Ida, hanesan hamutuk nafatin ho poténsia kolonizadór, hamutuk oinsá ho estatutu ne'ebé sira negosia entre poténsia kolonizadór ho povu kolonizadu. Ou simplesmente integrasaun ba Estadu seluk, ou independénsia. Portantu, iha opsaun tolu, signifika autodeterminasaun tenke remata ho, halo ho independénsia. No nasaun hotu-hotu ne'ebé partisipa iha semináriu ne'e hakarak rona informasaun kona-ba territóriu ne'ebé seidauk hetan autodeterminasaun. Autodeterminasaun la'ós de'it independénsia, maibé autodeterminasaun iha opsaun tolu. Enkuantu reprezentante Misaun Permanente Timor-Leste ba Nasoins Unidas, Embaixadór Dionísio Babo Soares, reforsa enkontru ida-ne'e atu diskute kona-ba territóriu sira ne'ebé mak seidauk hetan independénsia, ne'ebé iha prosesu deskolonializasaun no rekoñesidu husi Nasoins Unidas. Intensaun enkontru ida-ne'e mak hanesan hakerek hela ne'e. Mai atu diskute kona-ba territóriu sira ne'ebé mak seidauk hetan independénsia, ne'ebé iha prosesu deskolonizasaun i rekoñesidu husi Nasoins Unidas. Sira ne'ebé mak seidauk rekoñesidu, seidauk tama iha ajenda Komité 24 nian, klaru ke tenke liuhusi prosesu ida. I tanba ne'e ita, hanesan mós país ida ne'ebé uluk hetan benefísiu ida-ne'e, ita propoin iha tinan kotuk, liuhusi prosesu ida naruk, difisil tebes iha Nova Iorke, kompete ho nasaun balu, i nasaun hotu-hotu vota a favór ba ita, i tanba ne'e mak ohin loron ita sai uma-na'in ba iha enkontru. I mak hatene enkontru ne'e iha mais de 100 delegações husi 40 países. Ho tan grupu sira ne'ebé mai atu hatama sira-nia petisaun, hodi hakarak mós sai hanesan territóriu não administradu, ou nasoins, territóriu sira ne'ebé mak seidauk hetan iha administrasaun rasik, i hakarak atu halai ba prosesu deskolonizasaun. Portantu, Timor-Leste hanesan mós país ida ne'ebé uluk hetan benefísiu ida-ne'e, liuliu husi prosesu naruk no difisil, hafoin a favór ba independénsia. Ho nune'e, Semináriu Rejionál Pasífiku C24 ne'e, Timor-Leste mak sai uma-na'in. Partisipa iha semináriu ida-ne'e, delegasaun 100 husi nasaun 40, inklui grupu sira ne'ebé atu mai hatama sira-nia petisaun, hodi hakarak mós sai hanesan territóriu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.